One of the things that was pressed in my heart while we were praying about this conference, there are so many women that are wounded. As a result, abanye babo abakwazi okokuba bakazenza imfundiso eziwayo ngaphambili. Ukuba kwabona bawunded. Kuthi kuthethwa into yoba kufuneka wenze u-ABSC, kufuneke uphile ngohlobo ngumama, libe lona inxiba lisagobhoza. One of the things that God wanted to do or wants to do in this conference is to heal. Omama bakhoyo. And allow him to heal you. Ungathi ungahilishanga uthi I am healed. Usaqala u-2026. You need to heal. You may still have a scar to show that ubethakele apha. But that scar, ukuze wazi uba siphilile, kuzawuthi kuthethwa ngemeko obungene kuyo. Kungabikho nto uyivayo. Kungabikho nto yovubuhlungu, because i-balsam lena ifikile yakuhilisha. Njengoba kuthethwa about a noble wife, before you become a noble wife, heal. You need to heal. Ndathathwa ndayoboniswa uHagari mama. Phaa kuGenesis, I think Bible 16, 17. Uba sithatha asa story sikaHagari. Okokuqala uHagari kulaa ndawo ufike with engathandanga. Ufike esislave esuke eEgypt. Kodwa wafika fine wazokuseva kule ndawo. Xa efika kule ndawo ukhe promise and a covenant that God ayenzayo noAbraham. Yoba Abraham uzaba nomntwana. Uzaba kwizizwe ezizaphuma. Kodwa ngenxa yokupenika kukamama. The gatekeeper. The covering. Wafuna ukwenza i-problem. Wafuna ukwenza uHagari ba abe yi-solution ye-problem. Uthi xa iphethe uma uSara wathatha ingxaki engeyongxaki kuThixo, wazizamela i-solution ngomama uHagari. Umama uHagar wazibona eyi-solution ye-problem angakhange abe uyenzile. Wakhulelwa naye, waba elevated, wazibona lonke ngumuntu. But ngoku wanezinto azenzayo, wazibona ngumistress, wazibona ngunkosikazi, wanezinto azenzayo kumama uSara. Wabaleka. Lithi izwi lenkosi ekubalekeni uba kwakhe ubaleka ukhulelwe. She's pregnant, she's lonely, and the place that she's in the wilderness. And in that wilderness, she ran to a place where there was a spring. If spring asivelanga ngoseyena abalekele to the wilderness, the solution was already there. Ngokabalekela to the wilderness. Ekubalekeni kwakhe, she had an encounter. Ndizothi komama, ukhona othethileyo wathi, do you think thina sizibalela okokuba uThixo ngeke ayiphendule yethi nithandazo ukuba andinguye uAbraham, andinguye uMoses, andinguye uDaniel. Hagar had an encounter with God. Engayithandazelanga.
the angel appeared to her. Engayidizevanga, Egyptian. But nothing. God saw her. Actually, God saw the covenant she had, or he had, with Abraham. The covenant esesiswini sikamabu Hagare engakanga qualify amazulu ambheka engaqualifyanga. Marriage is not a contract. Marriage is the covenant. Haka wade wamnika igama uThixo, wathi unguThixo uElroy, uThixo obonayo. Bomama babuyabona uThixo. Ubona icovenant owayenzayo. uHagar did not have to say words or pray for the encounter or pray for the solution. God was the seed of the covenant. God saw the covenant he made with Abraham, Hagare. And it reminded God of what he had said. You are in a covenant. And I will call to Satan. When you made that vow, there was a bad code. God was there in the if you look at the baby, and if you look at the code, and just remember Siliacho and just like baby face mama. God on 18 or 1 we are better. Ababili noko bangakwazi, but if there's a third, kunzima ukuyibreak. Umntwana has 3 codes. Umntwana lo process. If you are to take that and place it into a marriage, in marriage, what about number 3? All right. It is you, your husband, and God. Lamntwana sisebenza ngabantwana. If la code yalamntwana ayinayo any vessel yesithathu, that child, the risk is very high but abe deformity. Mhlambe ngenye ke yezinto zoba mhlawumntana xa ephuma ufumanisa bakasekho. Mhlawumbe icode yakhe iseba ngezi-3 zi-2. There are things that we will never know. But God knows. Uba uThixo amthanda umntana mamadlovu engaphakathi eswini, he knows for your divine plan. It's not for you to wonder, I wonder everything. Mama, I wonder everything. He does him. Tell me between it. So God must always be in the center. You live in city identity yako. You identify yourself through Christ. Uma uHagar wabuyela back, xa kuthethwa nakuthiwa Hagar, the servant. Akuthiwa Hagar, the victim. So don't give yourself another identity and uzenze ingathi victimized. Chest out, head high. You are the daughter of the Most High. Izinto zibahlelayo lithi zule in Hebrews. We have now come to Mount Zion. And this Zion, it is a city of God. This city, it is so alive. And njengoba it is alive, njena ayifani neMount Sinai apho kwakushiwo nongasondeli ne-animal uba yike yasondela izawuxhumka ngamathe. You have come to Mount Zion. Who? Which is called Jerusalem. And your father is a king. You are the daughter of the Most High. You need to live in the truth. You have come to the multitude of angels. They are
God. One of the points, uthi, seek me first. You are the wife. Ulungile nomyeni. Uyatsha, uyasebenza better. Seek the kingdom. Lord, how do I seek you kubuhlungu? Uyandibetha. Uyasela wenza yonke into. I'm going to give you wisdom. Seek me. Ezinto zithethwayo apha. Kwenziwa. Hey! Likeness of Christ. Uma kwathiwa uthi xa ufuna ukwenza umuntu wathi angizuko ndifuna uzibona manje. Let me make myself a Likeness mirror. of himself. I want to see myself come to God. Jesus. Nomyeni wakhe emtshatweni. Uma ungeka ubuyela back kwasa. Waphinda wakhona this time around kwafuneka ebalekile. Wabaleka kuba kwenzeke into between umntana wakhe noIshmael. Wabalekela ngehlanu. Wayomshiya umntwana phaa. Ndithi kuThixo kaloku uHagari nguye okhalileyo. Kodwa wena elizwini lakho uthi you heard the boy cry. Awuvanga unkosikazi uHagari uve the boy cry. Into enetsale phaa kuye a covenant. This is not a contract, it's a covenant. Amen. Ndithi kaloku uThixo kodwa wena Thixo uthi kufika amadoda amathathu athi kuAbraham uzaba nomntwana uyamxelela ngapha yaba uzakuba nomntwana kuthiwa utata uAbraham wayeguqile but he laughed at himself hayibo ndinganomntana kanjani. And then ke uThixo waqhubeka umama uSara yena usententeni uyeva kuthathethwa phaya and then ahleke nawe uhleka kuwe njalo Thixo bahleke kubayithu kaloku bahlekile bobabili wazokwanisha umama uSara uthi umuzwa uhleke uhleke hayi kanhle kodwa ngabe behlekile kaloku sithi uthi I looked at the posture yokuhleka kwakhe uAbraham. Wayengahleki doubting me. Wayehleka out of humility. Uma uSara yena akahleki out of humility, but uhleka out of doubt. Kude kubuzwe kuthiwa there is nothing impossible with me. Angonomxelela. uHagari wawubona ngapha ke ngoku uviwe umntwana wanikwa loo nto enikwayo manje bathini wathi wena uThixo ovayo kuthiwa mandizokuthi khonani izinto eningene kuzo you have come to Mount Zion. There is a cloud of witnesses. The demons will come because you have opened the gate of bitterness. Uthixo akakumoneli uba ungabikho bitter. Kuba abanye xa bebhithabisa kumnandi ndifuna uba angry towards this man ndimvise futhi ndimqonde
ongazukwazi wena ukuzivala. Kuba khumbula kuba kahle hle uSathane njeba ejonge wena akajonganga wena qha ujonge umntwana ozawuza ngawe ujonge umntwana womntwana wakho ujonge umntwana womntwana womntwana wakho Generation. sithele nge-generation cases kanti there was a gate of bitterness waqhubeka umfazi Ebita. owazana noYesu eqhubeka ubabhitha kanti all along he's just opening, continuously opening the sliding for the demons to come and feed. Demons feed on anger. Demons feed on bitterness. What happened? They go up the rank through what you are feeding them. Yeah. They get promoted. Oh, last time was this demon that has been assigned to your case. And basi pasile la grade 1 wako, uza grade 2. So when you continue opening the gate, a demon from the pit of hell, they graduated away. Yeah. If you man a higher rank, close the door. He knows your upbringing. He knows that no one has modeled marriage to you. He knows that you come from a single parent. Yeah. You have seen that you have seen it. Now no one has modeled which is a sensitive issue of no when you do that, symptoms. Mamudlo. Udadi network. That you are creating. You are creating in when so you are actually activating the codes and cutting. Yes, by doing that, you are actually inviting a spirit of prostitution in your household. A spirit of sexual immorality. For that matter, you are actually inviting the spirit of sexual immorality. You may not necessarily see it in your marriage. Ubona umntana uthena umtshato womntana wakho lohlobo labethu nana kwenzeke ntoni kanti ubulibele uba wena usithi uba nenhloko ebuhlungu. Life is spiritual. Kuleyo kuthiwa a wise woman opens her mouth with wisdom. Asinayo wisdom, asinayo sibhadyaza every day. Yeah. Uma udodo echile kuseni, we repent. Yeah. First thing, we always repent. Yes. We repent ukuqolisa phambi kokuthi uqolisa okokoko. Ukuqolisa nokurepenta ayonto yabantu abangakholwayo, eyabantu abakholwayo. Ulapha emtshatweni uqolise kuThixo. Uyayazi ba amazwi la ethi uthethayo ake abiwe konke ndawo. Uthi uthetha nomyeni wakho kakuhle. Suke omnye ave enye into. Engakhange wena ube uyithethile. Ayabiwa amazwi. Ngelinye ixesha always know when to open your mouth. Yes. Yeah. Know when to keep quiet. Yes. Kuba kusuka kukho this la spirit, monitoring spirit, ekhandele amazwi ozawakhupha ngoku
uyaxolisa. Leyo thula session endeleke ndayitsho. Thula session. Siyafundisa umama amadala uba xa ukhomba ushushu ne vala umlomo ne ungathethi. What I'm saying today onwards, thula session yakho. Make sure that your heart is not talking. Hey. Make sure even your heart is quiet. Uba, I was told that even your thoughts are loud in the spiritual realms. Uthi wena khale ndiyithethe. Inhliziyo ithethile. Don't you know that you are a daughter of the Most High? And God is spirit. So whatever you say in your heart, and it's only public as lady with spirit. So thethile. You know the Yesu ati. What was your eye for an eye? Don't. If unjena uke wabona unkosikazi kona umyeni weneighbor yakho walihalela. So gqibile. So guard your heart. Diligently. Sayibona leyo guard umlomo. Ibalekile kakhulu. Also guard your heart. Kuba when you speak with your heart, uyakhwaza. In the spiritual realm bazalwane. So uyithethile. Uthesisitenge somyeni. Hey. Uyabasiso ke. Uyawuqala imithandazo kanti iphinde yacreate kwanguwe. Ngenxa kwakho bewife, we repent. Hayi, yazela babo. Kanti umbilini sithetha sobabili. Ngayethula session bandifundisa uthula session. Kodwa lungaphakathi uthethayo wathi xolisa. Yes, when you look at it. And now body bakhanga. Can't it. I can't tell another blue. You know wahamba down. Come on, when and that. Did it? Defensive and it. Oh, tete is when now. I'm all police. Khumbula ngokuya bese sathi nake ngomndende athi enhlizweni yakho. Yeah. Kwenziwa umuntu. Kwenziwa. Kutheni bona tata bangafundiswa izinto bangabalelwa bangabenza A B and C. Bano help. Okay. Bano help. Aka lo ngosi 50-50. Bano help. Okay. Dize kwezezimali. Tata waba ngumfundisi. Abefundisi nakhonto, andithi. Mina ndikwela kucela kwa help. Kodwa ngoba aka lo ngosi, aka lo ebephangela lo muntu. Ababuliza. Besine salary nobe ezibonakalayo. Ngokumbizile, uyayibona isalary thini? Oh, uyandina kodwa le ntombi. Yafuna ke no